My people, my people o, my country people o, make una come see wetin person dey do person o. Make una follow me see wetin woman being dey do to fellow woman beings. This one is not Chili Cambia. E get wetin I dey suspect. Judy Austin dey enjoy this matter. Judy Austin no want make this matter zukwa n'ike. She dey enjoy the whole story. I can bet you that. Anytime wey she see say somebody dey try to comot for their matter, she go carry one come out. 2 days ago, now she, no, 4 days ago, she make gba, gba, gba. Dey shout like mad dog. Dey run like animal wey dem cage, come release am. Ona gba. 4 days ago. Then 2 days ago, e come make fool of herself. Then today, she come out again. That means, to my own understanding o, this woman no want make this saga end. She dey enjoy the saga, or she dey make money out of this saga. She dey waste our time because today now, Majif don come out, this Ghana actor. He come out because he watch Judy Austin video. He say when he watch Judy Austin video, he say na today he come sit down, he come say, "God, how did I ever get myself involved with this woman? How did I get here?" So since when Judy Austin make this video today own, all the Nollywood actor, actress, dem come dey come out. Dem come begin dey talk her matter. Her matter come begin dey go viral. Then anytime when you see say the matter wan quench, she will renew again, she will start again. Anytime when you see say the matter wan quench, she go start am again. Na come say, as I watch am today, na I say, "May, this man, Judy Austin don take am o. Judy Austin don take you away from May patapata. May no even fit follow and drag am. She has taken over that guy life. Even him papa and him mama cannot bring him out from that woman. She has taken over. She's fully in charge of Yul Edochie's life. I'm telling you people, what I saw today, you are Nago. He has claimed that, he has claimed the life. He has claimed you. Before we go start this matter of Majif, I greet and salute all of una. You welcome back to Kasala News TV. Because when we say Kasala don burst, e don burst. If I say everywhere don scatter, e don scatter. If I say e don mayara, e don mayara o. For Kasala, na so we dey talk am the way e be o. Kasala no dey look Uche face o. If you dey old, say na me and you start this Kasala news together, I say thank you and appreciate you. If you are just joining Kasala for the first time, I say thank you. Share, like, comments. Instagram, Kasala News TV, follow. On Facebook page, follow us, Kasala News TV on Facebook. I greet and salute all of una. Come to una time once again. Una see this Ghana actor so. I respect him for his courage, his bold to comfort Judy Austin and said, "Enough is enough." He said when he watched Judy Austin today, he come say, "God, how did I get myself involved with this woman? How did I get here? He say all these things wey blogger dey talk, say no be lie o. He say he dey live for mansion. He say na mansion na he dey live. Very clean environment. How animal, different different animal, snake, dog, cat, take dey enter their compound that time, he no know. Some bird go kpai, he no know how they take dey come. Security go go throw away and they go burn am, they go dey pray. Na now, when he come dey see people wey Judy Austin dey attack, na he come know say, okay, so it was you. He say if no be God and his wife that stand by him, he say he for no dey where he dey today. I call him pastor. He's a pastor now. He's a full man of God. He has repent. He don take his life, his soul to God. After the bad experience he had with Judy Austin. After the bad experience he has with Judy Ekwensu. Na then he come say, no, I can't do this anymore. Na then he come take comot. Come enter God. Come begin know God. He say that time, he say this his wife so dey smell am. His wife go dey smell for where he dey. He no wan use eye take see his wife. He no want anything to do with his wife. He say his wife matter, he go dey hate am. He say he go travel to Nigeria, he no wan go back to Ghana. He go wan stay with Judy Ekwensu. He and Judy Ekwensu na-emegharị ihe, na-apịtịgharị. He dey think say na life e dey. He was a cheerful giver. He dey give it to you left and right, the way you want am. Say he dey roll a pattern. Na now he come know say, okay. Say he go tie you. Say you need to see her for bed. She's very aggressive when it come to them. And some men dey like am. He say this woman do him sotey he go stay Nigeria, no go gree go house. Wife go dey call her, come house. He go dey lie. I am shooting. I am shooting. He say he no get wetin dey shoot. The person wey dey shoot, na Judy Austin dey shoot. He no get any movie wey dey shoot. Na Judy Austin na he dey shoot. He go dey lie upon lie to his wife every day. As he go dey lie. My people, he said it's not a small something. That it is a very big matter with Judy Ekwensu. He said this yo wey una see so. He say he laugh. He say this yo wey una see so. Say e go hard o. Said it's going to be very difficult for you to leave. He say he no believe say you and your wife go settle again o so soon. He say na so Judy Austin dey do am o. He will first of all scatter you and your family. That's what he does. He go scatter you and your family. So na wetin dey do be that. He go make say he rule una life. He's very good with that. He said because the yo wey he know before, he said yo love his wife. He said they do movie together now. He said the yo wey he know before, he said yo love his wife so much that yo no dey play with his wife. Yo no dey play with his family. He said, but suddenly what happened? What went wrong? You just abandon family and children. He said every day na he dey thank God. He go dey thank you. I say, my wife, thank you. God, thank you. I am supposed to be a victim to Judy Austin. Thank you for releasing me. Thank you for helping me. Say na say dey thank God every day. He dey worship God every day for wetin God do for am. He dey thank God every day for God standing by his side. Say if not be God that is suffered at the hand of this woman, this woman almost break his home, scatter his house. Part of inside. See now, see, you go dey call am. You go dey call am. If your own wife call him, he no go pick phone. If Judy Ekwensu call am, he go pick phone. He come dey fear the woman. He come dey this Judy Ekwensu under spell. Judy Ekwensu was controlling and ruling his life. He said as he watch the video today, he laughs. He say, and I see they do. He go take your life from you. Then I go hold am. He will not hold the key for your destination. Say na wetin she dey do be that. She will take over your life. Everything you have ever worked for, it will take it away from you. Say that is Judy Ekwensu for you. Say she doesn't joke around. Say na wetin she's good at. She'll take your life away from you. She will take you away from your family. You can't get to your family anymore. You think and breathe and think and do anything, just him. Your wife, your family is gone. Only person we gonna think about do something to his family and her. That's it. That's it. So na say e be. My people, it's not a small something. Dey pray. Pray, make you not jam woman like Judy Ekwensu. Pray, make you not jam this kind of person. We finish you. Thank you and God bless you all. Bye bye.